Meqqran Ḥamani, keččini d mmi-s n Crif Ḥamani, yiwen gar tgejda n tẓuri n tmurt-nneɣ, ad fell-as yeɛfu, fell-as yerḥem. Aql-aɣ ass-agi dɣa di taddart n Crif Ḥamani, aseggas ɣef tmettant-ines. Tinigit akka ɣef urgaz akka ameqqran, imi keččini d mmi-s, d baba-k, daɣen wi k-id-yerzan i wakken ad s-rren tajmilt ass-agi. Ad wen-iniɣ azul fell-awen, mreḥba yes-wen ar taddart-nneɣ. Mreḥba yakk s inebgawen akk i d-yusan, s leḥbab n Crif. Akkagi, ad k-d-iniɣ tura aseggas ddunit tettazzal, iɛjel lweqt. Nekkini, deg uqerruy-iw, tura-agi yewweḍ leɛfu Rebbi, tura-agi s-nemdel allen. Tura, akken qqaren, amdan di ddunit yettas-d yettruḥu. Amezruy meqqer. Tudert n umdan deg umezruy mecṭuḥet. Voilà, tura Crif amdan yesteɛfa, yenna-d ayen ara d-yini, yexdem ayen akken ifag i d-yusa ad t-ixdem, yusa-d ixdem-it, iruḥ ama ɣef twacult, ama ɣef tẓuri, en général. Amek i yella akka dɣa d ababat akka, amek i D ababat, d ababat, amek irebba-yaɣ, yeqqar-aɣ hemma, am akken qqaren hemma yakk Leqbayel i warraw-nsen, d aqbayli i irebban arraw-is s teqbaylit, d mmi-s n taddart, am arraw n taddart akk-lli, am Leqbayel akk merra akk-lli, kul yiwen, akken akk d-nekker akk-lli. Voilà. Ass-agi dɣa d tigejda n tẓuri ad d-irǧun ar daka taddart n Tegragra. Ayen nessexdem akka drus, imi yuklal ayen din, axaṭer iǧǧa-d timkarḍit akka i wigad ad d-isnekkaren. Lɛeslama-nsen, lɛeslama yakk s wigad ara d-yasen, s wigad i yellan akkagi yid-neɣ akkagi tura, i d-iwwḍen. Tura, ini-as akken i qqaren netta, ad fell-as yeɛfu Rebbi, a win ɣur d-teggra ad s-yeg bab. Nettmenni ad s-neg bab i wayen akken i d aɣ-d-iǧǧa, akken iwata iḥay. Tura, voilà, akka i k-d-nniɣ s yellina, amdan yettas-d yettruḥu, yeggra-d wayen i d-iǧǧa, ayen akken d-iǧǧa, ilaq ara t-neǧǧ ad iruḥ kan akkagi, ilaq ad t-neḥrez. Voilà. Tanemmirt-ik. Ad ken-ibarek.